Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here we are from the team 3, member Army, Hendrawan Chandra, and two of my friends, Niken and Ricky. We are here want to presentate about machine translation, which is the first slide will be explained by Niken. Okay, we start. The first slide is literature review. The idea of universal language was found in 7th century. The concept of translation was based on word-to-word translation. With modern computer and advanced computation, linguistic man has able to develop automatic machine translation. Jadi ide bahasa universal ditemukan pada abad ke-17. Konsep terjemahan didasarkan pada terjemahan kata ke kata atau kata per kata. The era of modern machine translation start in 1940 and up to 1916. Much work was done in advanced linguistics. In 1966, the automatic language processing advisory committee or ALPAC report that machine translation could not produce quality translation as human translator. In 1980, IBM start work in statistical machine translation, and 1990, the parallel text availability had increased the interest in statistical machine translation. Jadi dengan komputer modern dan linguistik komputasi canggih, manusia telah mampu mengembangkan terjemahan mesin otomatis atau mesin penerjemah. Era penerjemahan mesin modern dimulai pada tahun 1940-an sampai dengan tahun 1960-an. Banyak pekerja yang dilakukan dalam bidang linguistik tingkat lanjut. Pada tahun 1966, Komite Penasehat Pemrosesan Bahasa Otomatik atau yang disingkat menjadi ALPAC melaporkan bahwa terjemahan mesin tidak dapat menghasilkan terjemahan berkualitas sebagai penerjemahan manusia. In 2006, an open source statistical machine translation tool called Moses was released, and it currently the most complete statistical machine translation software available. In 2008, a text or SMS translation service for mobile was introduced in Japan. In 2009, speech-to-speech translation were provided in mobile phone for English, Japanese, and Chinese. The neural machine translation is a new approach to machine translation proposed by Carl Benner and Blansom in 2013. Nah, pada tahun 2008, layanan penerjemahan kata atau SMS untuk ponsel diperkenalkan di Jepang. Pada tahun 2009, terjemahan pidato keucapan disediakan di ponsel untuk bahasa Inggris, Jepang, dan Cina. Terjemahan mesin adalah pendekatan baru untuk terjemahan yang diusulkan oleh Carl Benner and Blansom pada tahun 2013. Oke. Next. Introduction. Next slide. Nah, introduction language.
is medium in which human can express his or her idea. The total estimate language in world are between 3,000 to 8,000. It is very difficult to understand every language, but the language are the only medium of communication in human society. The idea of translation introduced to communicate message from one language to other. Jadi introduction di sini, bahasa merupakan sarana di mana manusia dapat mengekspresikan idenya. Total perkiraan bahasa di dunia adalah antara 3.000 hingga 8.000. Sangat sulit untuk memahami setiap bahasa, tetapi bahasa adalah satu-satunya media komunikasi dalam masyarakat manusia. Ide terjemahan memperkenalkan untuk mengkomunikasi pesan dari satu bahasa ke bahasa lain. So, machine translation atau MT. Machine translation mean automatic translation. Machine translation is computer program which is designed to translate text from one language, source language, to another language or target language without the help of human. And so the aim of machine translation is to provide a system that translates text of source language into target language, and translation express the same meanings as it in source language. Di sini penerjemah mesin atau mesin penerjemah berarti diartikan sebagai terjemahan otomatis. Terjemahan mesin atau mesin penerjemah adalah program komputer yang dirancang untuk menerjemah teks dari satu bahasa, yaitu bahasa sumber, ke bahasa lain, yaitu bahasa target, tanpa bantuan manusia. Lalu tujuan dari terjemahan mesin adalah untuk menyediakan sistem yang menerjemahkan teks dari bahasa sumber ke bahasa target, dan terjemahan mengungkapkan arti yang sama seperti dalam bahasa sumber. So next. Wait. Yeah. Okay, now general translation step. Any human translation can be described in following steps. The first one is decode the source text, and second one is re-encode it into target language. Both decoding and encode require deep knowledge of source language and target language. This includes grammar, semantics, syntax, syntax, understanding of both language. Natural language are very complex in terms of meaning, grammar, rules, dan lain-lain. Jadi di sini langkah terjemahan umum. Terjemahan manusia apapun dapat dijelaskan dalam langkah-langkah berikut, yaitu yang pertama, dekode teks sumber dan enkode ulang ke bahasa target. Jadi baik decoding atau enkode membutuhkan pengetahuan mendalam tentang bahasa sumber dan bahasa target. Ini termasuk pemahaman kata bahasa, sintaksis, semantik, dan dari kedua bahasa. Bahasa alami sangat kompleks dalam arti kata, aturan kata, dan tata bahasa. Oke, next. Machine translation process. The machine translation process are rule-based approach and corpus-based approach. For rule-based machine translation, human experts
a defined set of rules for the translation process, while in corpus-based approach, rules are automatically extracted. Jadi di pendekatan mesin penerjemah ini adalah pendekatan berbasis aturan dan pendekatan berbasis korpus. Untuk terjemahan mesin basis aturan, ahli manusia mendefinisikan seperangkat aturan untuk proses terjemahan, sementara dalam aturan pendekatan basis korpus secara otomatis ditarik. Okay, next will be Chandra. Yo, thank you, Niken. Okay, next will be explained by me. One is RBMT, rule-based machine translation approach. Rule-based machine translation work on the morphology, syntax, and semantic of both language. Jadi itu rule-based machine translation atau RBMT ini bekerja dalam morfologi dan sintaks atau semantik dalam kedua bahasa. So we require the syntax analysis, semantic analysis of source text, and to generate the text in target language, we need syntax generation and semantic generation. We also need the bilingual dictionary of source and target language. Nah, jadi tuh untuk menggunakan RBMT, kita memerlukan sintak analis dan semantik analis. Nah, gunanya apa? Ini sebagai sumber dan menggenerasi atau membuat text in target language, atau ketika kita ingin membuat text in target atau target text, kita memerlukan syntax generation dan semantic generation, which is we need an analyst for do that. Nah, kurang lebih step by step-nya kayak begini. This is the step by step. The general steps of rule-based machine translation are described in figure 1. Jadi source text, morphological analyzer, part of speech tagger, lexical selection, lexical transfer, structural transfer, morphological generator, post generator, target text. Sorry if I'm speak too slow because I'm not in a good healthy body. And then there is sub approach in RBMT. The sub approach in role-based machine translation are direct transfer based interlingual machine translation approach. Direct machine translation approach. This is the oldest, which means ini yang paling tua dari semua cara. And translation is performed at word level. Dan pengertiannya itu benar-benar mencapai performa per kata. So there is more sentence, but it's word level. Jadi kita menganalisisnya secara per kata. Nggak per kalimat, tapi per kata supaya lebih objektif maksudnya. There is no additional intermediary representation between source and target language. Jadi sudah tidak ada tambahan, baik itu dari source ataupun target language. Word of source language text is directly translated into the target language. This is unidirectional bilingual translation system. Direct machine translation approach involves the word-by-word translation with some modification at grammar level. Jadi walaupun ini per kata, tapi dia tetap mendapat beberapa modifikasi dalam level grammar. Nah, the translation is not good as it just replacement of word from target language into source language text, i.e. word-by-word meaning replacement. Dan translasi ini tidak begitu bagus
karena ini menggantikan kata dari targetnya untuk masuk ke source bahasa dengan cara word by word atau kata per kata dalam mengganti pengejaan. Interlingual machine translation approach. This approach introduces as intermediary language representation between source and target language. This intermediary language is called neutral language. Jadi intermediary language ini biasa dipanggil bahasa yang netral. Nah, bahasa netral ini bisa represent kemana aja, karena ini natural dalam kelompoknya. It is independent of source and target language. It is also useful for multilingual translation machine system. Kan system was developed on interlingual approach in 1992 by Nilbert and Mitamura. Nah, jadi di sini ada sistem namanya sistem Kan, yang dimana sistemnya ini dikembangkan oleh seorang interlingual approach di tahun 92. Yang di develop itu orangnya bernama Nilbert dan Mitamura. Building interlingual language is not an easy job. Too much effort are required to develop truly new language. Transfer-based machine translation approach. In this approach, the text of source language is converted into intermediate representation. It is then used to generate the target language text with help bilingual dictionary and grammar rule. Transfer-based machine translation progress is divided into 3 phases. There are analysis, transfer, and generation. The analysis in this phase of language, the text is analyzed on basic of linguistic information and heuristic to parser the text. Jadi ini ada step analisis untuk pertama, di mana di step analisis ini teksnya itu dianalisa dulu sebelum masuk ke tahap selanjutnya. Transfer, the synthetic representation of source language is converted into the synthetic form of target language. Jadi setelah dianalisis, dia ditransfer dengan cara synthetic representation, di mana bahasanya itu dikonvert menjadi targetnya. Nah, generation. Generation ini bisa dibilang membuat bahasa baru, di mana bahasa itu merupakan hasil dari pengembangan bahasa sebelumnya. This approach is heavily dependent on the grammar and structure of sentence and chance to a monolingual component affect all transfer modules for that language. Well, for this slide will be explained by Rifki. Okay, thank you, Chandra. It is actually the corpus-based machine translation approach. Jadi ini tuh adalah mesin terjemah. It is actually data-driven machine translation. Jadi sebenarnya ini adalah terjemahan mesin yang digerakkan oleh data. It was introduced an alternative approach to the rules-based approach. In this approach, the bilanguage parallel corpus is used to extract translation for new sentence. Jadi terjemahan mesin ini menggunakan bilanguage parallel corpus yang digunakan untuk mengekstrak terjemahan untuk kalimat baru. A large amount of raw data is collected in parallel corpora. Data mentah yang sebenarnya adalah terjemahan antara bahasa sumber dan bahasa target yang diterjemahkan. Translations between source and target language and this data used for translation.
The sub-approach of corpus-based machine translation are statistical machine translation and example-based machine. Jadi itu terjemahan mesin berbasis korpus adalah terjemahan mesin statistik dan terjemahan mesin berbasis contoh. Next chart. Next. Oke. Statistical machine translation, or we can call it SMT. This approach is based on statistical model. Di SMT itu didasarkan pada model statistik. It has to statistical probabilities model. Memiliki dua model probabilitas statistik. Language model and translation model and massive parallel corpora of source and target language. Model bahasa dan model terjemahan dan korpora paralel besar adalah bahasa sumbernya tersebut dan bahasa targetnya. The advance of SMT system is that linguistic knowledge is not required for building them. Keuntungan dari sistem SMT adalah bahwa pengetahuan linguistik tidak diperlukan untuk membangun. The difficulty in SMT is splitting a massive parallel corpus. We have two model in SMT. Linguistik. Kesulitan dalam sistem SMT adalah membuat korpus paralel yang masif. Iya, yang masif. Membuat korpus paralel yang masif, kami memiliki dua SMT. Satunya itu adalah model berbasis kata dan lainnya itu berbasis frase. In word-based MT, sentence are considered as combination of single words and structure relation between the word are ignored, while in pairs-based model consider sentence as combination of pairs of or chunk. Maksudnya itu pada basis kata kalimat MT atau yang disebut dengan machine translation dianggap sebagai kombinasi kata tunggal dan struktur hubungan antara kata yang diabaikan. Sedangkan model berbasis frase itu yang dianggap kalimat sebagai kombinasi frase atau potongan. The basic concept in SMT is a probability. The probability score of translation are generated from a array of translate data. TPS adalah probabilitas skor. TPS itu adalah probabilitas skor probabilitas terjemahan yang dihasilkan dari data terjemahan yang sudah tersedia. The translation having high probability is selected as final translation. The probability is calculated with help of language and translation model. Terjemahan yang memiliki probabilitas tinggi yang dipilih sebagai terjemahan akhir. Probabilitas dihitung dengan bantuan model bahasa dan terjemahannya. Oke, next chart. Next yang EBM. Example based machine translation EBMT. EBMT is a translation memory based and analogous concept we are used for the translation. Terjemahan yang berbasis memori dan konsepnya itu analogi yang digunakan untuk terjemahannya. Example based machine translation contain the two point mapping between the source and target language sentence. Is we have example.
Data ini this data is used for translation. Basic idea if already trusted sentence occur again. The same translation is like be correct again. For example, using example based machine translation. SL is a scores language. From SL text decomposed to SL parse and then match it with the AlignNet database to produce TL parse. TL is a target language. Then combine the TL parse with TL rules and produce a TL sentence. Okay, next, Chan. The last is conclusion. Many approaches have been proposed, but none of them produce equivalent translation between target and source language. Every natural language has a different sentence structure. Jadi itu setiap bahasa alami memiliki struktur kalimat, tata bahasa dan leksikon yang berbeda. A hybrid approach can improve translation accuracy. Pendekatan hybrid itu dapat meningkatkan akurasi terjemahan, peningkatan kualitas this quality improvement can enhance the role of machine translation accuracy. This improvement can enhance the role of machine translation in cross language information retrieval. Jadi peningkatan kualitas ini dapat meningkatkan peran terjemahan mesin dalam sistem pengambilan informasi lintas bahasa dan pengambilan informasi multitunggal. Ya. Oke. Oke. Okay, looks like that's the last of slide, and we are here all. Memohon maaf yang sebesar-besarnya jika ada kesalahan dalam presentasi kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Yuk.